Ibwega murithiri wa Meru TV rukiriro ngiru thongiru katharatu ina mbere kwatukirikana kairi kiri Meru TV na kengo tu ina mbere kwatukibura mantu mwanya tu mara methiritwo makithina mbere athiguruni yetu ya Kenya, lakini mbere tu ina mbere kwatukirira mara marende ni magatheti tukaina mbere kwatuikumenyithagia mara mari kiri metha yetu ya ndeto na tukiambiri na ara mutongore wa mugongo President William Ruto thiritwo akionekana kuina mbere kwigwa kirathukira urare munini wake Rigathi Gachagua na arathiretwo akinambere kwa kimenagiria ciaca irethiretwo akinambere kwigua kiringaga untu mwanya akiuga ciaca ino ichia kumenithania Akenya ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa kwanza, wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu uweze kuuza chuki, uweze kuuza ukabila, uweze kuuza migawanyiko, uweze kuuza mitego, uweze kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui. Ukiwauliza kilimo hawajui. Ukiwauliza sitima hawana mpango. Hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele. Tuungane na huyo Baranya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Ibwega nuntu bwa riboti yetu tuthinara ntere ciaigembe ndwandani ciaigembe na arende nyuma ya ndeto kuinambira kwikiumbukaga hati ikwethiretwo kwina wagagia bokaria na muno kurukiukira wati ayakuruba kuinambira kwa baekinda wana kwa watu Kenya ina arende county commissioner wa county ya Meru athia nambira kwigwa kiriunga guntuku kengo kuinambira kwa gikujira na kwibonera wengwa mantu bwa methiretwo makithinambira kwa makendereaga guntuku mukiri wa Nkunja nwe wina riboti ino na kwithira ntuku kwina riboti ya kuringwa ya wagagi bokania Nterese Gembe North endekire ndionga ya Nterese Thanake na arama karika ya ntuku yoro yethirite ya kithithika arimi bakuntuku bakiuga ati nibethirite nya bakiwato Kenya na kuurwa na kinya usunwa thimu tona bazo nyingizirwe hai twaria na ndende bare ndira thina kaugange na garare agwe no ndimo thimbo garare acio na ogazo ni muthagora na ngiziga muzo ni mudiro yo muntu awanthi na kuma bego ora bangisi be ya basukuma mwari ube na manwe na bawo golele nyuma tumurathe na uyu gari tumurathe baita na betariri ni bakwa kinya baba kwithira baki basuna thimu na kubaura na kubawata Kenya ni antu bamwira yo Meru endete atori na riwendekire county commissioner wa Meru na liongete Ntere ino Jacob Ouma kono buru atu torianera na borona na kauma kinya azore bagotorianera na batatu thanga tukana benya bathi nya miunde to ngombe tuye otorianera nabo lakini thaire tonete ari anjabu ndena miaka 30 mundu ogota gumo ngombe ringi tori mobora na ndo baringera ngombe miunda ne batura batu totarethia miunda lakini ana benu ba Meru iba bakuburingera ngombe miunda ne na iba bakwengana na ngegoro ibego ya renge yoro bibarambiri go ya nombi no thimo ende yori bata bakiri baura nenya kurana bare yo thimo bakonguthania ntumbia na barethetie na no arethio ba na inge no ntu bare arethi ba ngene ba Amero na borona iba bo tuchumbura are antu bele mo na musinga ngena na nsoma na raigwikete metho atenda ko ni metho kerona ba na uinda masokera ninda batia njira hiyo. Hakuna tetesi ya kwamba kuna hali ya taharuki ama ukosefu wa usalama katika eneo hili. Tukio ambalo lilitokea jana linahusisha mtu mmoja na mhalifu mwenzake mwingine na taarifa tulizo nazo ambazo zimethibitishwa aliyekuja na kuvuruga watu ni mtoto wetu Mumeru wala si watu kutoka kaunti jirani na tayari kitengo cha usalama cha DCI kinamtafuta mhalifu na kumania na ripoti ya atongoria bamwe barabandikite kiri mitandao yo hati polisi ni baimakanũkia kwandĩkithia ripoti ta iyi ende miario ni kanũkĩtwo bunene. Kasemekana ya kwamba polisi wamepewa amri wasiandikishe taarifa yoyote kutoka kwa watu ambao wameathiriwa. The police and other agencies are doing very good work.
we should not discredit them kusema ya kwamba ati hawafanyi kazi. Batu te muntu kwiru atake report nonto nanga wowe wengwa nonto ngekoribo kera korobo muntu ate kwa nto munde nonto akawa woni nto meria weta kumbua nintekero mbeta mbengwa musie lakini no bati kuoge ngwa musie jora nonto kokotwe kotuwa wagira na cio ya munde ne yuro yo inde kwa ya mwana inde amurire pikipiki to itino moyo monka kambene to report na to abaumbi to eta no monka sibitari mutuate kumau MCA weto no na arejera mbejera ko musie atoka matarenge ato endi mwanka mono weta bwetheru ithimi na kwa tweka ate na thina no eriko na rukire rorengi mbogire ndaringiro thimo ni osiasi ndaita mwanka kambene kwandika statement no riu kiri county commissioner Meru Jacob Ouma kiari na titemukana yo munene kiri barabo tonye siasa kiri manto yo kariam. Viongozi ambao wanataka kuchochea na kuweka impression ya kwamba iko hali ya sintofahamu, yani there is anarchy, watu watoke waende waandamane. There is no anarchy anywhere. Na the DCI I have instructed wafungue file na moja kwa moja wenye kutoa hizo taarifa waandamwe, waje watudhibitishie, watuonyeshe wale watu ambao wametekwa nyara, kwa sababu mtu akitekwa nyara anakuwa na jina. Kama anaitwa Purity Mukami, nasemekana Purity Mukami ametekwa nyara, ako na familia ambayo inasema mtoto wetu ametekwa nyara. Na sasa hawa wanatekwa nyara ambao hawana watu na hakuna taarifa na hakuna ripoti. Wanatekwa nyara, ni upepo inatekwa nyara. Na hakuna mtu atasazwa, hakuna mtu ambaye anakuwa juu ya sheria. Sheria itadumishwa na lazima tukomeshe huu mtindo wa watu kutaka kukoroga watu. Siasa ziko bado, tuwachane na fitina. Keep politics out of security matters. Kiripotera Meru TV kuma Rwanda Rodhana Kigembe North. Beta Mukiri Onkonja Bwega mukiri wa Nkonja nontu bwari botino na njira yenkinyanire kuna Tharaka no biciye mujumbe wa Tharaka Gitonga murugano thite na mbere kwirutanira kiri gutigira ati negukire kithomo muno kiri ana barabata kuemba kana barabata kwebombera kuwata kithomo iki na arende biciye no kurukira mujumbe oyethiritwe kina mbere kuonekana kithungira maturani kengo gutetheria bara batakumba kana bara beno batu bwa bichi. Mwandiki wetu wa Ndeto Murimi wa Mbogo na tubangirite riboti ino. Mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara na ingitie wirane bwake bwa kwirana bana barabate yanirwe na aciari bago kuma ntere chachera ndeni ya gishingo mbunge gachuka igamba ng'ombe ara muthenya wa mundi obisi ya mubunge oyo tongorere tuikereni muthoni yirire ana baba chukuru ya chera ke ingoba gwata kithomo watarito barabangi ona ni kuma last year matathi sukuru egwa kirilo no munthi kirilo giatwa na tu ni kithirire kubetukirila mheshimiwa John Gitonga Murugara no ntwa gusupport ciana inu. Mwalimu munene wa chukuru eno akiuga akagwatira ana baba ke ingoba gwata kithomo kiega ngwigwa nkenete muno no ntwa ofisi ya Honorable Murugara gusupport ciana ira irari itali sukuru for a long time no ntwa mathina hapa na pale ngwigwa mbeganirite no ntwekamba gutethia ciana inu ithome na ituike ciana cia gutethia ire ciingi na gutethia bururi nundu naku gutina kithomo gutina mauntu mega na nkumetikira cukuru chera na makathoma na ningwitikia makathoma arana bwachiari amwe na aturi bacukuru eno bonanite gikeno kiago nontu bwana baba kuthungira cukuru tuna twikarite njogu ni turona utuntu mwega muno muno tumuno atutwike itukegba tutina mauntu mega lakini Murugara na tutekire concern atwithirania na tureta cukuru na tuko promise tugatutethereria na njira cionthe nkinyagia tukure tutwike antu magima kimbira agauka untethereria kiri ciana ino na thaino agutumana na twana twa cukuru na ciana inu ikenete muno nontu iratura iciuretie ikaruta muntu akumathomithia ku na baba bakiuga bari tayari kuthoma na guchincha muchi wago buro karagana gutigira muchi we na maprofesa gukurukira kithomo ningukena muno kwa ntwa andu mama matucokia cukuru na kuthoma no tukathoma wega gutuka mamira kithomo gigakora kiri sawa kena muno kia tureta cukuru nemera atiri Nka wata number 1
ara ende mbitu erutito kiria atongoria bara bangi amwe na antu bawendi bwega kwibumiria na gutetheria ana bara batakwibumba maturani kugwata kithomo guku Kenya. Ona ungi ule onkiomba kugia na ubotitonu ethiranie twana tungi ngai agatuika kumarathima tikia antu mawendi mwega magauka mange kuma gonto na gonto to ofisi ya Murugara yonka koguo ule ungi angigutua nonto mauntu mama Murugara arutha kana we no auke agatutethia ciana ire ire guku ciingi ire ire na thina tainu na nikenda ciana ciendelee kuthoma na cia thoma community ya Chela ikegwele community mbega itina mauntu mengi. Kiripotera Meru TV kuma gicigo mbunge gia Chuka Igamba Ng'ombe mbita murimi wa Mbogo. Ibwega nuntu boa riboti enu na tukirekana na riboti enu ende gatuthinara ntere cia bomukothi manara mujumbe wa mwekuru Madam Susan Gwa Mwendwe thiri twakinamba kwa kirionga guntukura na kubaguna na gita kira thiete kana untu bura bwethire tubukinamba kwa buke baretera thina wagi bwa stima bwethire tubwe mpanga aguntuko untu burende kali bethire tubakionaniria nkena ciago nontu bwakwinambere kwe bakiririkana wani mujumbe uyu mwandiki wetu wanthe tundagara waiguna we na riboti ino. Asante monongo ge mwindu ndagoya kaire utoriongera bai twe baburekere na muntu akethi kumaga atitinda gotirwige tinko karo mwinjoka ingena na nkatho inene kiria ngari na bara na ringi biashara ntereja kirigi chawandia mukothima nyuma ya mujumbe mwekuru wa kaunti ya Tharaka Nithi Susan Ngugi Mwindu kubaruta karibeni ka Mwindu karabatwire kuma nthiguru iraombwa aratigite akubaikira mata kiri kambi ya borisi hamwe na thoko cia guntubuku na emundi tukena muno kirigicha tukionaga au turetera gweru kambira ya thamirwe na askari petu na tutikomenya bino nto bathamire turenerwe twerwa ati netatwika range stand ati tatwika ngazetendi ende na ata yakago CDF tembi itenga zetendi ko tureona torongo na mama no ratwira uma no ntora twiria twira turetera gita na gwabwe munda kuruthata au turetera ko wito kuone nyatwika ngavana kama maendeleo maingi makaya aratwirira twire nyaskare na guhakikisha bakethiro bari agakirigicha manager wa kirigisa kwe wankareta monono ntubasusa ningoge twathogana ya nomba na yete gutonkia miromo bantu bagonkania lakini ndio gugu twesawa mono na community yakwa eukara bwega antu bakamama bwega ende na batina wakinya kuragwa na taimbino ri aga ugu bagachoba free kitakireo chairman wa Kiricha market aga gita chuzaina ya gorogoro nemthi kitagi kuya na gikumurika na ntuito twina challenges mbinge more ya kuwa gutena askari antu kuiya ya wogu mburi kuiya gwa ene ngweti askari baya nuntu ria bari batutethagia muno wakara boya muno tukena muno nuntu thaino kiraritie na gisasawa na itukwirira mantu mane makarutha nkuruki au narakari baba baugete gutire nteri yao kurega kumugwata mbaru kirithurana bia mwaka wa 2047 kangavana wa kaunti ya Tharaka Nithi nontu no akurugunya mwanka maturani kuthikirekerera gia ngari arikira aga nekire kagureni na nekirite orende karutini na ndanje ni stilo nekirite kogu mwekuru na kiao nontu na kuririkana antu bara batige tatio tukara tantu bantigwa nontu tutikona taka twino tongoria turiuga inya akurukare ngavana nontu no tukwenda twika ngavana tukethirwa twina stima guku gwetu definitely nunio ndariri ya mbere yo tuonia mama no tuyari nontu emundu kegwo turetera gitawa burara twirire goro na taskari nyabata atai turetera yode ari bugan kuchuchari Ngugi Mwindu namutethia mono bai kwa na turirikana antu bakirigisa baruga bondi bakenete nontu kinya boekeno egoro ajira twira no twekera kita ne munde twina kyo thaini tumurikirite thaino no nde thaino nkimurikite na borisi kaya na itweterete nontu atie na orongo mamoyo kuringana ta ke biashara muno ria antu bamurikirite biashara bakomba kurutha batena guaya mathakinya 24/7 ira tukuwa inyo njira biashara yende uguni kena antu bamba gwitethia bungi
kinya business ukauyo utakumaka nuntu tie wamba na amba ende bakeo bakikuthuka nuntu tie mwamu andaga gweru endaga mwindu nende gweru bukuonekana kututa biashara gutena thina na amba nabo bakanyia na bagakuthuka tore anto wakirigicha tukira mono na sasa ningowe mwindu kethora gitekwo kwanda kangabana twina agwa twa support mami wetu Ngurugi bakiuria atongoria bathure ko bakinjithiria mirandi ya maendeleo maturani no ntuike babathurire na ti kwethera bake bagukumana igana kana 50 rira baremwe gukinyia maendeleo nturani aya tuturiuga mantu machiringi gana tutikwenda chiringi gana kaire kaga turetigeria ntura ko akonta maendeleo gaki no tutende turaya tukana chiringi gana tukarenkero bebutera kino kimaendeleo turona by the way lakini for now tukiona maendeleo gutu esasawa ngitumba kuromba na kwa gitagi kuya nyomba chongo itina stima ntukuromba kinyastio stima chekiro nyomba nikenda akaliba kiricha bakara bwega stima tosienda monono nto twenerwe baba inge batina stima lakini ngona mamojo enagwira no ajete kuma gechigo munge kya Tharaka nkiripotera Meru TV rieto kambita ndagara waiguna Iboya nabo Amiru bethiritwe bakioro gutigira ati bakurima mikwaje ya mianga muno nkuruki gutigira ati kinyiva kumitumira na kumiria na ara yethiritwe ke wetu na kwero ati ye na mautethio kathumba na ende antu bakirombo gutigira ati batiarekana na urimi wo wa mikwaje ya mianga nontu kuma tene Mumeru ethiritwe akirimaga mikwaje no mwandiki wetu wande tumuriri waba nwe uturikithire riboti ino Mikwachi ya mianga ni wete nkuma inene ajandene ya Meru irerikiti gutonya thokone na njirenge ya mwanya muno ikimenyekaga ya chanja aria antu mumirite na ndina kumendia na njira inene wewe ga kominga mawe kama tekete chanja wewe endie bayo bakiaria bari thokone ya mawani baugite ati mianga ni twikite ni kunyia miundene no ntubu bakuri arimi nikenda bakomba kulima kuruki na mianga nikende komba kuoneka ile kuendeka na wingi muno ndene ya taunine unde mwendio mianga amiange ambeta kuria miundene na baba igi na mawa bameta chanja na antu iba miendete muno lakini antu bate kwenda kura mianga kuringa na ora tokwekari baliuga ibokira kuri wa impala na kiona gwe kwa yonde yale yonyaira ende babu bore antu bara bena minda yibu batere kwa anda ikwase na nyamu na yethera kikirie nyampio na wekira milo itoinya dene mwiri ende kabwasi omya kwande kwasi na iboya nabo aria chanja kana mianga ni bogite ni tethera ya mwiri na njira inene muno untubu ntukimbithire te kumenya ibabateirwo kuita thokone na kuigurira mwanga muntu agita ijuru marumaga anite kwawe biare ja watane ne anto bara batane lakini anto bare bo batemiona irangwe bo nya biare kere kuanda wa sanja kayo gaira mwiri inya sanja yo gaira ndo murome inya na nyamu kanusu mamwito Unyoge da uneki njara kana kuru tu wata na inya ande kerome nanga ore nyamukuru okwa ore nyamukuru okwa eta ke buri muno sangera ina kasiam age jointi ye kaira yani ukethra yani ina power alafu atu ikwasibi oyo agago yapyo onyo tore yaira onto ya ikande atura tumuka matire aya banko yoro mandebu yo samura mwere ndipo manda mwakiwa yotanji mtomokana mtontomrume nikira kuromba anto ibande mianga no to mianga wetirite igintu gika kiabata muno ndene miturire yetu na nyamiri yetu murithi wa banki reportera Meru TV ku majamiri kone ya Igembe thokone ya mawa chanja
Riboti ino yatukinyamuthia muratu kubangirite rukiriro ya munthi murithire wa Meru TV lakini embere ntimu kanga utigana rugono rwa mwanya arende ora wale waziri kana minister wa kithomo Jacob Kaimenyi mujumbe wa Central Imenti Kilimangochini amwe na mujumbe wa Mwekuru county ya Meru Karambu Kaireme bethe tubakinambire kwa bakiaragire mathina maramethere tumakirumira kithomo muno mutarata wa CBC bakiweta wakwa irachi bya grade 9 tathina nene rayethere tukinambire kukirumagira mutaratara uyu kaudhira bambitane family wa Kimathi utikayikuraya inguchokera kengo turaitha marama yakiritwo ritondeni ya mangathiti kiri rugono rwetu rwa mwanya ntuku ya narua nitutegerete bunene mathina na bokurukira mono ba grade 9 kirasi kiria kiambiritie mwaka juju kuma kithomo gikieru gikwija ni aria tukiaria na bamwe batongeretwe ni Jacob Kaimenyi ura wari waziri wa kithomo Kenya atariritie wagi bwa kirasi kia grade 9 jathina nene kiria ritwa ni untu kinya bugwati mbaru ni Kilimangochini mujumbe wa Central Imenti gintu kenge kene tumuno ne irasi kenda tomba kuitana na betu wega twathiria kutha twina aritani kutha twina irasi bibiega bira tukomba gwitana ana betu wega ma yana ndi wategera grade 9 kurari na debate antu kwena nkanja muno ketha grade 9 kana junior secondary school na ale buri kutheri ndene secondary school kana ndene primary amona boburo debate tekethirite kwaria uma lakini kiguni kira kinetumi muno ni irasi kirasi cia grade 9 iteaki thirikari iteaki itethiria ta gwakwa as we are speaking kwina chukuru nkurukia 86 primary schools na kiri 86 primary schools 84 chiena grade 9 tutiraka 40% ya schools yu nonto thirikari itarekererie mbeje CDF chia gwaka irasi biu chonde. What I have done is that kinya that little money paga percentage kara kedere ka emergency we are praying God kuti emergency kona kana ndene centriment ura kugwijana irasi beta ruo bioro byokoboka nto bingeja biwo nonto that's the money I have applied part of it kiri gwakangire ndi 9 bungi kuma kiria tongeria baba ni ure irasi bya kibite kukinya kiwango kira bikibatere gwaka na nare irasi bibi bya ki bithirite bigitumira mbeca cia ngugi ingi endete mbeca cia irasi kirasi kia Nguchia primary school na Gitugu primary school imbeca emergency ndiratumire gwaka. So what I have advised and what I'm advising our headmasters, ibake make shift kinyake desha mabati punga kiana bono wokara as we proceed to secure money cha work good classes. Thirikari is the one want to be done araka ora kumbikika ituke every school the 86 primary schools then centriment kwina grade 9 neri well equipped. Ndirone ndene ya TV icho ni nyegoro nduna gwe sukuru ndene Kenya ite na irasi bya grade 9 na irasi bibi inyala bilio bimwe ibya mabati na damu no mtu mwana umete klasi nega tukeka maiga gitena potholes klasi ke kega muikia mabati yagire gutu mabati yagarukire rangi mwana wau akaigwa kuthomera klasi ne kikwaria uma ontobonge ndone bakurigarie muno atinya skuru imwe inegoro barathi mairwa irasibira bigakwa ni atumba kuthima
kirasi kira giakwa igoro na ana barachokere cukuru igoro kanecho yai mantu amathuku muno ninyaga thwambe chitio antu baburi kuchwa mbinu pakagwatanira vyovyote kuhakikisha mwana wonde akwambiria cukuru atina thina. Kingi kuma kiri ataramu baba ni bakuga kithomo kiki kinya kwaga irasi thina ingi irumirite arito baba ni kwithira batina mauku na kinya arimu bakung'ana. Kintu kiria au turi nandi kuona kina thina muno ona ri kithomo kiki kiega muno kwaria uma ni kwithirwa tutithuranirite bubwega ma kwithuranira na kwikuthithia atia. Wa mbere ikwithirwa twina arimu ba kumba gwitana competency based curriculum na inkuthania ona ri twitanite arimu ti baba ingi sana baitanite kithomo kiu mbere twambiria bwajairi ni kwithirwa twina mauku jandiki bubwaga ni ataramu kena na betu ria bakwethwa bakithoma kithomo giki gutithwa kwina thina lakini kuona au inyau turi nandi mauku jaria andikitwe jating'ani wa mbere rona ruarua ndona jandiki ndena mauku jaria kwendekana jandiki ndene gazeti ruarua kiumia kithiru arito batigerie ntuko intare muno bambiria bachoka cukuru mantu jau kiguni jaburi kuthwa jambiri jathuraniri kambere au kenda ana bomba kwambiria bubwega tondira tukuga mwana umite muratha ngai jane ngwe na gunchiariri kana guntu kungi Rwanda utina inye irasi mwaminya bite stima cukuru mwanya ti stima endi uriga mwana aitanwe mantu ja ukonia stima mantu jange ja jau mwana uri asindana na mwana ura umite Alliance ura umite Kenyae umite cukuri nene Kenya asindana na wata isitosha kwento getagwa laboratory kintu kurambomba kuga kina thina muno turi nandi ni laboratory tutinacio nacio ni atatumba gutithia twatetheria kutha kwina laboratory kwina ici etagwa mobile labs ithirwa nera etagwa Kenya Equipment Scheme mobile labs tekaithuki na kwenda kuromba atongeria basukuru cietu na Kenya musima bara batina laboratory jaipu batina laboratory ya kawaida ibete bagure laboratory iu nikenda na betu na bochindana kana bakugerua mantu ya kemia physics kana biology bethiro bechindana bena uwezo bumwe nandi kiuria ninu kwaria uma nuntu kirimango chine ariuga batina mbeca cia gwaka irasi ni aria nawe mujumbe wa mwekuru karambukeire mia chokeretie nkatho thirikari ni untu bakurekeria mbeca ici nikenda cigaka irasi bibi. That 93% it may be in other places. I am not Ombere Kipsangi akugite PS. I hope it's not a PR, public relations, because that 93% it may be in other places, but Central Remain has been abandoned then. Wakwa, iteku. Kutika ndarugura kinyaki mwe. Kutika ndarugura. Tiga biumba kite the 40%. Bila dirikari ongwe bwiri kudhen derivate, it has not come. Unless if it will come. We are praying that it will come with this supplementary budget which we are having the moment we open parliament. Nandi kirasi kia grade 9 mbese ciumite ni buronera ora tubaciumangitie indi no bathithinya ka tent bakagura ka tent for the meantime kirasi gikinya gujura we gutiaga ora muntu omba kuthithia rikete muntu etre cukuru kou ankobwira bwithera bwina subira nuntu mantu no ajetete jaibu jana gintu kaumira gikeru
no mwanka kwithira kwina kira gitawa teething problems. Kiripotera Meru TV kiri rukono rwa mwanya mathina rwa ng'ine rwa kithomo.